Chin Times in ngaisaktu pawl nan zaten cibai. June ni 30, 2025, tlawngkai ni khat, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu Matupi khuapi lak doawknak sung ih telpitu mipi ralkap pawl cu MRO, CDF Matupi in khuapi an lak kum khat cam ah lungawi thu an sim. Tamu peng sungah ralhrang pawl in khuasung ih mipi neihmi caw pasarih run an that. Rakhine telin ramṭhen le ramkulh pawl ah Private Security Committee an din thu ralkap kawngsil pawl in an sim. Iran ih ummi Evin thawnginn cu Israel in an do ruangah minung 71 an thi. CNO Vice President 1 Salai Peter Thang ih Hualngo unau pawl hnen ngennak ti pawl kan run than ding a si. Matupi khuapi lak doawknak sung ih telpitu mipi ralkap pawl cu MRO, CDF Matupi in khuapi an lak kum khat cam ah lungawi thu an sim. Matupi khuapi ralhrang kut ihsin an rak lak lai ih ral rak dopitu Chin Brotherhood ralkap, Arakan Army, Yaw Army le Yaw People Defence Force mipi ralkap pawl cu an zate parah Matupi Revolutionary Organization, MRO, CDF Matupi in Matupi khuapi an lak kum khat cam ah lungawi thu simin thu an suah. Matupi khuapi lak doawknak cu Chin Brotherhood Operation Matupi hmin thawn Matupi khuapi ih ralhrang ṭanhmun khuarnak biuha Khalaya 140 le Khalaya 304 an la ih khuapi lak doawknak hrang dunglam ihsin rak dinpitu pawl mah le ti theinak zawn cio ih rak ṭangkhawmtu leitlun kil li ih rak bawmtu pawl parah MRO, CDF Matupi in lungawi thu simin thu an suah. Tu khalah CDF Matupi cun khuapi tundin salnak, bawm thianfainak, mipi um thei dingin siseh, mipi pawl ih ṭulsammi pawl cu silhkhah sak thei dingin le Matupi khuapi cu ralhrang kut sungah thleng nawn lo ding ih rak zuamtu ramsung ramleng ih mipi pawl parah MRO, CDF Matupi in lungawi thu an sim. Tamu peng sungah ralhrang pawl in khuasung mipi neihmi caw pasarih run an that. Sagaing ramṭhen Tamu peng Cunpinta hrambunmi ralhrang le an ṭuanpi pawl in tualsung mipi neihmi caw pasarih cu an that ih a sa an ruksak ṭheh, tiah tualsungmi pawl sirhsan in Zalen Thuthang in an tarlang. Mani sun, June ni 29, sun nazi 1 minit 30 hrawngah Cunpinta khuasung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cun Cunpinta le India ramri karlak Biallo sungih an thlahmi caw pawl cu kap thatin an rukmi a si, tiah an sim. Caw pawl hi Biallo sungah an thlah men, nazi 1 minit 30 hrawngah meithal puak awn kan thei. Meithal mawn an bauh tikah ziang a cang tin kan zoh cu cawrual pawl, ralhrang pawl in meithal thawn an rak kap. Sim hnuah kan va zoh sal cu caw pasarih a rak kim nawn lo, an thiar ṭheh. Himi hmun cu ramri thawn falawng 2 hrawng lawng a hla aw, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl ih an thah hnu an rukmi cawsa pawl cu Minta khua le Cunpinta khuasung ih raltlan mipi neihmi caw pawl an si ih ramri kiang Biallo ih an thlahmi ralhrang pawl in an thahsakmi a si. Tuihlan khalah Minta khuasung ih ṭanhmun khuartu ralhrang le an ṭuanpi pawl in khuasung mipi neihmi caw le na pawl cu an rak thahsak rero zo, tiah an sim. Raltlanmi pakhat cun ralhrang cangvaih dan pawl cu hitin a rel: Tuiṭum lawng a si lo, ṭhal a thawk phek hrawng tla cu caw an tlannak hmunah an feh ih an kap that cih, tungbing thawn an phur cih, zarhkhat veikhat hrawng cu cutin an cangvai. Hramlak ih an thlahmi caw pawl cu an hot khawm ih an kap that. Tu cu tungbing a feh thei nawn lo ruangah minung thazaang in an phur, tiah a sim. Tamu peng, Minta le Cunpinta khua ah ralhrang le an kut hnuai Pyusawṭhi, SNA, NSCN-IM le Kate ralthuam kai pawl hnget zetin ṭanhmun an khuar ih ei in ding an neih nawn lo a si len tualsungmi pawl ih cawna ranvulhmi pawl cu an ruksak ringring, tiah thei a si. Rakhine ramkulh telin ramṭhen le ramkulh pawl ah Private Security Committee an din thu ralkap kawngsil in an sim. China Security Service pawl an thlennak Rakhine ramkulh telin ramṭhen le ramkulh tinah Private Security Committee pawl an din zo thu ralkap council in June ni 20 le ni 27 an suahmi Myanmar Gazette in an tarlang. Himi committee cu ralkap council pekmi Minister of Border and Security in a kaihruai ding ih sungtel minung 14 pawl thawn May ni 23 ah an din tiah an sim. A zohkhentu Supervisory Committee dingah Myanmar Telecommunication Corporation, General Administration Department, State Transport Planning Department, Land Transport Administration Department a pehparmi Regional Military Headquarter palai le palik pawl an tel. Ralkap council pawl cu China in China Myanmar Joint Venture Security Company din ding ih an nor hnu private security service pawl ah ramdangmi pawl ralthuam kaih theinak private security service dan an tuah ih cumi thawn a sangsang tein a takin an run fehpimi a si. Kan dung June ni 19 Naypyidaw ih Central Committee meeting khalah Chairman Lieutenant General Htun Htun Naung in Private Security Service License a si lo len siannak dil theinak thupek cu June ni 18 ah nemhnget in a suah zo thu theihternak a nei. Cuih tlunah Private Security Service ṭuan duhtu company pawl cun Union Territory, Region le State Private Security Service Supervisory Committee pawl hnenah an dil thei tiah an sim. Curuangah ralkap council pawl ih Private Security Service dan vek a si len ramsung company pawl hleiah China telin ramdang company pawl khal in cuih license cu an dil thei ve tinak a si. Ralkap council pawl cun private security hnaṭuan theinak dan cu tuikum 2025 February ah an tuah ih dan ih an nganmi pawl a tak ih ṭuan dingah Central Committee khal March thla ah an din. Cutiin thla hnih hrawng a rei hnuah Union Territory, Region le State Supervisory Committee pawl an run tuah bet tiah thei a si. Iran ram ih ummi Evin thawnginn cu Israel in an do ruangah minung 71 an thi. Iran ram Tehran khuapi ih ummi Evin thawnginn cu Israel in tuizarh thawk lam ih an do ruangah minung 71 an thi, tiah Iran thuṭhen zung thuphuangtu Asghar Jahangir in June ni 29 sun ih a sim thu CNA thuthang in an tarlang. Iran ram vanzam thawn an nuai neknek hnu Israel in June ni 23 ah khan ramkhel thu ih thawngtla pawl an hremnak hminsia thawn larmi Evin thawnginn an va domi a si. Himi cu Iran ralkap ṭanhmun khuarnak pawl le nuclear program umnak hmun pawl hleiah Iran ih a cozah hmun thupi pawl tiang an do timi an langternak a si ti a theih. Evin thawnginn an do ruangah a cozah ukawknak lam ih hnaṭuantu pawl, ralkap ṭuantu mino pawl, thawngtla pawl, thawngtla sungkua pawl le thawnginn kiangkap ih um mipi pawl telin minung 71 thah an tuar, tiah Iran thuṭhen zung ih thusuahmi in kan thei, tiah Jahangir in a sim. Jahangir in Evin thawnginn ih ukawknak lam inn ṭhenkhat an do ruangah siatsuahmi pawl a um ih mitthi le hriamtuartu pawl khal tampi an um, tiah a sim. Thawngtla dang pawl cu Tehran ramkulh sung ih thawnginn dang pawl ah kan ṭhawn ṭheh, tiah Iran thuṭhen zung in an simmi hmuh a si. Evin thawnginn sungah hin ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi tampi an um ih kum 2 sung an rak khum zomi France ram sungmi pahnih khal an tel. Tehran ih Evin thawnginn an do hi ram sungmi Cécile Kohler le Jacques Paris pawl cu thihnak khamtlang ih ret thawn a bang aw, tiah France Foreign Minister Jean-Noël Barrot in beihpi an thlak hnu X social media cahmai ah a ngan. Tla hi Falam thianfainak le khi kilhimnak hrang ti kha si. Si. Himi ah hin Falam thianfai kan ti ah hin hrekkhat in a dik ben ka sual ih, ziang tikah so khibang pawl hi kan thianfai ding ti kha si. Falam thianfai kan ti cu, cuvek ih thianfai kha si lo ih, Falam khuasung thilbal thianfai ding kha si. Mah lawngte kilhim kan ti tikah umhual hna kha cu kan tuah a ṭul. A san cu kan pengpi kha ram a buai ruang ih kekdarh thluh ih uktu nei lo vek le kiltu nei lo vek ih a cang dingmi kha thil cang thei si lo. Cuvek ih kan umter a si le cu, kan pengpi a parh darh thluh ding ih a parhmi kha ziang ti ding buai lo tein parh sisehla cu, thin riahsia kha le riahsia ve meimei dingmi kha si. Sinan tu cu kan humhual ṭhat lo a si le a parh zawngah thisen a luang dingmi si. Kan rel rero zo vekin, Falam thianfai thu lam cu tampi rel ding a um lo ih Falam kilhimnak thu ah Falam pengpi humhualnak thu ah hin, malte, malte ka ti a rei tla rei men thei, malte rel ka duh hi. A san cu Falam pengpi kan zate ta a si i, tu ah hin cun Falam peng kha mi hrekkhat pawl ṭhek in tum i thlek in tum rero kha a si thlang i, a thawk ah cun kan rak buai ve rero i, ram thar neih duh kha an rak um tikah, ram thar an neih duhnak san khal kha thil dang ciamco zianghman cu um lo. Adika cu khinah kha sumdawnnak hnarpi a si tikah khatawk i sumpai le thil dangdang beisei kha si bik i, mah lawngte a cuti men in ramlak kha ngah lo ruangah miphun hmin, hrinhnam hmin hmang tahratin an fehmi kha si. Cumi ah riahsiat za ngaingai cu thil a thleng. Riahsiat za ngai ka tinak san cu ziang si ti le cu, tukah kanmah kha, tui, ti mai sehla, kawtsei lan in khuasungah thu kan rel thei nawn lo. Falam khuapi lak ding i kan buai sung hmuahhmuah ah khan kha brain an rak wash awk ṭheh i a poi ngaingai. Tuah ti mai sehla, khatawk kawtsei i khilam khua deuh pawl cun, a khua hmin khal kan thei nain, ka malte cu tuah himi zawng ah cun ka run sal hrih lo ding i, a khua khua zawng in an ṭang ciamco i, kannih hi, khuar ting dingin, khuar op dingin, kanmah ah cuvek tumtahnak kan nei lo. Nan mang ko ding i Falam kan kah hlan sung tiang khalah kha, ti mai sehla, tu vek i lamzin in phih hlan ah, duhtawk i zalen tak i kan feh lai khalah, tu Siallam ah siseh, Saṭawm ah siseh, lal thlan ding thu ah, lal hrin ding thu ah, cumi nan hril ding, khami nan hril ding kan ti cuang lo. Tu Sialek lam pawl khal siseh, nanmah te nan hril aw i, nan hrilmi mi kha kan lo pomsak i, Falam peng sungmi nan si i, Falam peng sungmi kan si i, pumkhat ten kan feh ding timi kha kan fehmi si. Mah lawngte tu ah kan thleng ban lo i, tu ka lo simmi, tu ka thusimmi hi nan hnen thleng thei sehla cu ka beisei zet i, tu ah kannih in khuitawk khua hman ti siatsuah kan lo tum lo. A minung mipi zohman khal lo siatsuah kan tum lo. Mah lawngte Falam peng pakhat sung i lungrualnak in tisiattu, lungrualnak in khamtu le Falam pengpi humhual thei lo ding i kekdarh ding i in tuahtu pawl kha cu a ziang le khaw le nor phot mai kha a ṭul ding i, sinain cumi kan nor kan ti tik khalah mitu kan ti vekin mipi kha human shield luta daing vekin nan an hmang rero mi nan rak tuarmi cu poi ka ti nasa. Tuah, kan Falam peng sungah Rih lam khual kan tlawng zik i, Khuathlir lam kan feh zik i, feh thei loin in kham i, himi cun hi kan ram nan, an ti i, ramri an tuah ruangah, a cucu kan feh le, nan feh le kan lo kap ding in ti ruangah kannih khal kha, in kap lo ding te feh dan ding lamzin kan hawl rero fang men mi kha a si. A thawk te sin, peng khat ah hriamkai pawlkom pahnih um si le, le hnuah kan buai pang ding kan ti molh molh rero cingin, ziang le khaw le kan ti tawh sa sa ti ruangah khan, ziang si, cuti si ahcun, peng khat mi kan si i, lungrual ten um tlang dan le hnaṭuan tlang dan tla kan hawl ding ti kha si. Tu cu a hnaṭuan tlang hrimhrim kha an duh nawn lo i, himi ram hi an mai siannak tel lo cun pal lo ding, feh lo ding ti vek khan a cang tikah, ram kha neitu pahnih, phuai hnih nei vekin a va cang zik. Cumi a si le cu lehhnu nauset ṭuai tampi kan ruah dingmi um. Tuah, taktak te ah cu rithar kan tuah ding a si le cu kanmah dinglai constitution vek a si le, cu lo kha si le kiangkap kan zoh khal a si le district tete i ding ding kha a si ve mai. Cutikah district thar a ra suak ding a si le, cumi district thar a suak dan ding, dun le dan felfai ten a um ding i, cui dun le dan kan thlun ding i, vote thawn maw, lak awk dan ding maw, ziangtin ha kan tuah dan ding timi cu dun le dan felfai ten um tikah tuah leh ding kha a si mai ko i, cumi kan tuah tik khalah tuah vun ruat hnik uhla, Saṭawm hrangah, tuah Siallam hrangah, tuah Saek hrangah, ri kan tuah khal a si le, ziang so a ṭangkainak um cuang taktak te ah, ziang so kan len phah dingmi. Tahṭhimnak ah Siallam ihsin le Saek lam ihsin, lo le Thingcang ihsin, Pitu sit kan lut ciamco i kan ram kan kilhim ding, kan ram kan hum ding in ti. Khuahlan kum 4 sungah teh, nan ram ah ziang kan tuah cuang, nan khua ah ziang kan tuah cuang. Kei cu ram neitu cu khuami pawl ka lo, ka ti cia, keimah khan yu chet ah. Khua pawl kan komkhawm i, khua 189 le myo pathum kan komkhawm i, cu Falam peng a si mai. Cu ram neitu cu khua a si. Cu nan ram ka lo ti takah kha nan khua ka tinak ai si. Hi, HPO i a relmi ramri kha ka rel duhmi kha si lo. Nan ram ah, nan khua ah, ziang si kan tuah cuang. Tui lamzin in phih hlan i, lamzin zalen tak i kan vah lai ah teh, nan khua ah uknak ziang si kan hnaihnok kan ti buainak um cuang. Tuah kan nor ṭheh ding i, kan nor fai ṭheh ding i, zalen takin kan feh ding kan ti rero mi khalah hin, khamtu um loin, khamtu kha cu kan nor mai ding i, kham lo, khamtu um lo tein zalen zetin kan tlawhpawh thei ding kan timi ah, ziangmi si nan duh lomi? Ziangvek si an lo brainwash zomi timi hi kei tla theih ka cak ngaingai. Kan ram kan hum ding nan ti ciamco i, hum a ṭul lo pi, nan ram a zalen ko si, kan khua a zalen ko si, khuitawk khal a zalen ṭheh si. Tu kanmai umnak kan khua lala tla siseh, khuadang ah khal siseh, CNO in direct in zianghman thu a neihmi a um lo. Thu a nei lo lutuk i buaithlak lam mi sawn. Kanmah le kanmah kan si, kanmah peng sungmi si. Vun nor awk ngaingai cun, cerek ihsin pangpar a suak lo tikah thisen a for thei. Thisen a for lawng men kha si loin tu kha cu, Tedim kan theih dan vek si le cu pacang putar rori hman in kan ram kan hum ding, kan kil ding tiah ṭalungpi u te thawn duty hnohno rero kha kan rak thei thei. Ziang si cu vek i duty ding um. Khuahlan ah teh, kum 4 sungah teh, zalen zetin kan lut kan suak ko si. Cumi ruangah nan khua ah a laka kan lakmi ziangmi si um. Nan khua ah nan caw kan lo thahsak maw, nan vok kan lo thahsak maw? Saṭawm thu ah khan, malte thu a buai dah, na thu ah khan, cumi khalah khan ṭha tein kan sim aw i, bom an pal ngahmi a si i, bom an pal ngah tikah caw kuan tla kan kuan i, cule khuahlan ah kan nau le pawl in khimi, rel sual pang maw ka thei lo. Cawte khua i, zanthing khimi kha neitu sim loin an rak hau dah. A san cu Laitlang dan a theih lo ruangah sakhan sak dingmi si a hmuh dan ah kha neitu nei lo zanthing ah a nei. Sinain cumi kan theih ve tein nan khua ah ra in ngaihdam kan lo ra dil i, cawhkuan khal ziangzat ha cawhkuan ṭul ding, nanmai kuan ṭul nan ti zatzat in kan lo kuan ko ding ti tein si kan feh rero. Joshua a sung khitawk tlangpar i, Lianhna khua tlangpar i kan um khalah Lianhna khuasung thu ziang si kan ralkap pawl in an hrawlh awk. Tuini tiangah teh Thingcang ah siseh, Seek ah siseh, Siallam ah siseh, kan ralkap pawl in, lo le kan CNO upa pawl in, nan khuasung cu cutin nan tuah ding, khatin nan tuah ding, cuti ti ngah lo, khati ti ngah lo, tiin ziang so kan lo ti cuang. Taktak te cun vun ruat sal uh, kannih a Falam pengpi hrang zate ruattu hrangah khan cun a ṭhek i ṭhekdarh kha a ngah lo. Ṭhekdarh a ngah lo hrimhrim. A san cu himi pakhat te kan ṭhekdarh pang a si le a dang khal kha an kek vivo ding. Cucu a ciang ciami si, nanmah khal in nan thei ko. Cutin a kekdarhmi kha thisen luang lo ten, thisen pawt lo ten kek thei sehla cu riahsia zan kan zoh men dingmi kha si. Sinain thisen luang lo in a kek lo ding. A kek hnu hnu ahcun kan buai ding. Ramri lungawi zet i ṭhen awkmi si lomi ramri tuahmi khuitawk hman lungawi ten, an um tlang ti um dah lo. Tuah tla Palestine lam pawl tla zoh sehla Palestine le Israel karlak i nesat thuhla ruangah ziangtluk an buai. Ukraine le Russia tla hi state pahnih cu ah rampi khawvel i tum bik in state pahnih te a ram pumpi ngaihtuah cun fate takte himi tia te cu in an buai rero. Ramri ri kan tuah awk ding a si le cu lungawi ten, ṭhat ṭhen awk ten, inndang tlei awk te tlei awk a si lo ahcun khai thubuai kha ziangtik hmanah a rei lo ding i a thisen kha a for men lawng si lo, a luang in a luang ding. Cumi a thleng ding kha kan duh lo. A khua khua kan ṭan sak pei cu kan duh lo. Kanmah khal cuvek thubuai thleng ve te ah khua tampi sin an ra pok ve i ziangah Falam peng cun ṭhenṭhek tum ti an ra nain a ziang le khaw le hi cu a khua, khuabuai a si lo i khua le khua kan buai lo pei kan ti kan tlungter sal. San cu kanmah i kan hmuhnak ah tui thil thu ah hin a ziang le khaw le, hriamkai pawlkom pakhat in amah ambition a rak nei i cui ambition cu kannih kan pom thei lomi, kan pom thei lomi a si i reldam kan tum i cabuai parah kan rel tum rero i kan rel thei lo tikah leilung parah rel a ṭul thlang ding i cumi leilung par i a rel ṭulmi kan rel tikah mipi meimei pawl kan tuar lonak dingah, mipi meimei pawl kan ṭhikhaih lonak dingah zaangfahten himi ka thusim hin ngaisak hram uh. Tuah HPO i in ramri a tuah in a lo op khal a si le, ramri um loin CNO i kaihhruainak hmuah in kan zaten kan um tlang thluh khal a si le, tui nan neihmi fangkhat hman nan sung cuang lo ding, nan lo khal ah zianghman a sung lo ding, nan inn khal zianghman a siat cuang lo ding. Tui nan tuah keel, tu nan tuah keel hnak ai hman in zalen sawn in nan um ding. Tuini tiangah CNO cu tax lak hi kan hreh tuk i kanmah sungah hin tax mumal khal tuini tiang lak kan nei lo. Kan lakmi um sun cu a mal pahnih khat te si. Cutikah peng khat kan si, pum khat kan si si le cu a nek rawktu ding kan um a cuang lo. Nan thei ko si. Tuah doihkhel te, kei tla cu doihkhel hi thleng hman ka thleng lo lam i kan Falam peng sung i khua tampi tla cun kan thleng dah lo i in vui lam, kan ngaihsak lo tiin in vui lam. Curuangah, CNO pawl an ra si le, CNDF pawl an ra si le ti media si lo lo i ngakmi ka hmu ve i nan fanu pawl an lo pawngsual sak ding dang i an ti. Kum 4 sungah teh duhtawk an lut suak lai ah khuitawk ah si cuvek pawngsual um cuang. I ziang le khaw le, a bik takin full time a ṭuan lomi khuasung i, kan nu le pa u le nau pawl, kan u khal, kan nau le pawl khal kha ṭha tein in ruat sak sal uh. Ziang le khaw le himi hi, hriamkai pawlkom pakhat in amah i ramri a tuah i cumi kha duh lo i nawr awk a si le, ralkap le ralkap a nawr awk pang khal a si le, khua kha rak tel lo hram sehla ka duh. Khua zawng in tel lo hram sehla ka duh. Kanmah khal a khua zawng in kan fehpi tum lo, khua zawng in huat awk ding khal kan tum lo i. Cule tu khal ah kha Kan lo hua lo, kan lo duhdawt tuk. In ṭhen ding kan siang lo. Minung khal kan lo siang lo, leiram khal kan lo siang lo. Cumi kan ti tikah, kanmah kan uk ṭheh ding tinak um cuang lo. Tuah thuanthu an vun ser rero lai ih an vun ser rero tikah, kan zoh tikah, taktak te ahcun Falam peng aiawh ih ngaingai hi thiamthiam le hmun sangsang ih thleng pawl cu kanmah kan Hualngo unau pawl rori sawn kha nan si. Cumi ah zianghman thleidannak um lo ti kha nan fiang ko ding. Cule ṭong thuhla ah Falam peng sungah ṭong hi 12, 13 leng a um, ṭong an bang aw hai lo. Bang aw cu pahnih khat lawng um, cu lo cu ṭong bang aw lo hlirte kan si. Cumi ah himi ṭong hmang hlah, khami ṭong hmang hlah ti khap awknak zianghman a um lo. Duh le dan khal a um lo. Zuri sabah in pakhat le pakhat an ṭong awk ih an sim awk sile cu thukhat si. Asinain pawlkompi in siseh, a cozahpi in siseh, ziang ih a ṭong na hmang lo le cu ngah lo ti vek dan tla um lo. Kan ralkap sipai tla cu CNDF sungah tla cun ṭong hi a tam lutuk ih kan thei thei lo lam. Cang le cu kan ṭawki ah tla Ngawn ṭong kan thei, a cang le cu Zangiat ṭong kan thei, na za maw, na za maw ti kha si ringring ih, kanmah sung ih Falam peng sung ih ṭong hmuahhmuah cu kan zate ih official language a si ṭheh. Amah lawngte pakhat le pakhat kan theihthiam awk theinak dingah kan zate thiamtlang deuhmi kha kan hman a ṭul tikah ziang ih ṭong kan hmang kha a si ve mai. Ziang ih ṭong hi Falam ṭong a si lo. Hualngo ṭong khal hi Falam ṭong sitsit rori a si. Cule Hualngo mi le sa khal kha Falam mi le sa a sitsit nan si. Falam neitu nan si. Zangfahten kan umnak kan pengtlang sungah hin ṭhenṭhek awknak zangfahten in tuahsak siang hram hlah uh. A bik takin dun le dan felfai um hlanah. Cule cutivek men in meithal kaih ih kap men in ram kha pek awk le ṭhen awk a si cuang lo. A san cu a dang factor tampi zoh dingmi a um. Tui ka rel zo vekin cuti ih meithal in rak ambush ruang men ih, lole in rak bawh ruang men ih kan sip a si le, lole zianghman kan tuah lo a si le, lehhnu ih a ra thleng dingmi hi tuhnak ai a rapthlak sawn ding. Tuah khan mipi tampi aihramnak an um zo. A cibil zong in kan feh lo nan ti ko nain a cibil hmin kha nan hmang tlat tikah tu kha a cibil hmin ruangah khan, ram dangdang ih ummi pawl tiang kha tonkhawm ṭankhawm khan tum ciamco thlang. Ruangah kannih ah kha Hualngo parah huatnak kan nei lo, Hualngo parah thinhengnak kan nei lo. Tu khal kha Hualngo kan do tummi a si lo. Hualngo timi hmin a rak pu vetu HPO siseh, Hualngo ram CDF ti hmin pe awtu pawl siseh, Falam peng sungah zalen zetin Falam mi le sa zalen zet ih kan feh thei lomi, kan um thei lomi, kan zalen lomi kha zalennak ding hrangah hmalak kan tum reromi men a si. Falam pengpi ṭhenṭhek tumtu pawl karlak ihsin Falam pengpi kan humhual tummi men a si. Kan rel zo vekin cutin kan humhual khalah kan khua cu kanmah kan thu thotho si ding. Khuitawk khua cer khalah kan thu thotho si ding. Tu khalah ka umnak khua ah khualal an nei. Inn le lo cungcang thu ah siseh, lo thu ah siseh, kei khalin zianghman an parah thu ka va nei lo. Khuami pakhat dinhmun in ka um ve mai. An demand mi ka tuah mai. Lo a dil ṭul khal si le punghman ten kan siauh ve mai. Inn hmun a ṭul khal si le punghman ten kan dil mai. Khuapi dang pawl vek thotho in khuasung ih tel ṭulmi, thawh ṭulmi khalah khuamipi pakhat vekin kan tel men. Ih curuangah, zangfahten himi thubuai hi cabuai parah kan relfel thei lo a si ih, leilung par ih relfel a ṭul tikah a ṭul pang a si le zangfahten mipi pawl kha, civil pawl kha zangfahten luta daing ah rak ṭuan hram hlah uh timi te kha ka lo dil duh. A san cu raldo ṭhang le raldo ṭhang cu raldo dan an thiam, raldonak thilri khal tampi an nei, kan nei. Tikah kannih ral a do ih do dah lo ih kannih thisen so men ih rak tel dingmi kha a duh um lo zet. Cucu, human shield vek rori si. Ih keimah ka mit tla in ka hmu ih thuthang tla tampi ka theihmi ah kha khuatin ihsin minung tam taktak khan suak ciamco ih kan ram kan hum ding ti vek ciamco kha a si. Taktak te cu kan zate ram a si. Khua pakhat, khua pakhat parah zianghman sian lo in a ṭin in khuasung ih siannak le khuasung ih theihnak tel lo in kan va thuneih tummi um lo. Thuneih tummi um lo kan ti tikah tahṭhimnak ah khua in leiram an nei ih cumi ah leiram ah kha nan leiram ih 10% kanmah in pe uh ti vek, nan leiram ah cutin khatin nan tuah lo ding ti vek hi zianghman kan va tuah lo timi te kha zangfahten in ruatsak leh sal uh. Tuah mitui ka relmi khua pawl kha, by name ih ka salmi deuh pawl kha, ziang le khaw le khua zawng hin kan buai lo kei uh. Hremkai pawlkom pahnih cu, relrem a theih lo le cu amah a ṭhungsan a um ko ih a ṭhungsan vek ten a feh men ko ding ih a cu khalah cu, huat awk ciamco ding le thinheng ciamco ding a um cuang lo. A san cu ral cu buai hnu cun ral kha a si ve mai ih amah lawngte khua kan buai lo dingmi te kha ngaidam ka lo dil duh, ngaithiam ka lo dil duh. Zangfahten, tui kan thil, Falam humhual kan tummi hi zoi kut hnuai hman ih ret awk kan tummi si lo. Kan zate si a neitu. Zongte a neitu Zongte khuami an si. Cuvek thotho in Falam kan humhual thluh thei a si le Thingcang khal, Thingcang khuasung ih thuneitu cu, Thingcang khuaram ih thuneitu cu Thingcang khuami thotho an si ding. Siallam khuasung ih thuneitu cu Siallam mi thotho an si ding. Khua hlan ihsin khati thotho si kha kan fehpi. Cumi aibak kan feh tum cuang lo. Lo thei lo ih cozah laipi a kaih ṭulmi thil pawl um, tahṭhimnak ah palik ti vek, zung ti vek, ṭiayung ti vek cu cozah laipi in a kai ding. Myone si le cu myone ih a ummi cozah hnaṭuan pawl in an kai ding. Sinain kanmah le kan khua ciar ah CNDF in a run nor ruangah, CNDF in a feh ruangah, kan khua, nan khua, kan khua a thleng ruangah nan uknak, nan neihmi, nan thing le nan lo le nan inn pawl zianghman a lo long cuang lo ding, a lo siatsuah lo ding. Nan fanu, nan fapa pawl, nan pa le pawl zianghman buainak a lo tuah lo ding. Kan duhmi cu zalen takin Falam peng sungah Falam mi hmuahhmuah duhtawk ih kan lut suak thei dingmi kha a si. Hrekkhat nih an sim ih an rel ih, cuti vek cu ziangah so kan khua ah cutin nan um duh, khatin nan um duh, Falam khuasung ah teh cutin ra tuah sehla nan duh ke maw in ti. Ziangah si kan duh lonak ding? Falam khuasung khalah Hualngo ṭong in ca zir duh sehla zir thei, Ngawn ṭong in ca zir duh khalle zir thei poi lo. Private school nan phuan duh maw? Phuan thei, amah dun le dan vek tein kan phuan ding. Nan duh le kan camp tiangah nan ra duh maw? Ra ko uh. Kan camp sungah hin kanmah kan Falam pengmi rel lo, pawlkom dang thotho, Kawl pawl hman um kan siang, kan umter, kan camp kiang naivai rori khalah. Curuangah peng khat mi kan si ahcun ziangah si kan sian lonak ding? Lungrual tein pumkhat tein hnaṭuan tlangnak kan hawl reromi si. Sinain kan pumkhat thei lo khal a si le, a minung kan pumkhat thei lo a si le, a ram tal kha pumkhat hrih ko seh. Ti, a ziang le khaw le, ram khat ah pawlkom pahnih kan um ah kan ngai mai ke. Sinain ram kha ram khat a si sungah cun pawlkom pahnih kan um khal a si le, a relrem dan a um ding. Sinain ri a vun ṭhen tikah cun ram ri cun thisen a hlam ringring. Thuanthu tla vun zoh sal uh. Lehlam lehlam lungrual te tuahmi ri a si lomi ah ziangvek ri khal kan tuah a si le thisen a hlam ringring ih, cucu CNDF in a tuah tengteng ding tinak a si lo ih, cuih thisen a hlammi kha hnam khat le hnam khat karlak ah a si thei, khuakhat le khuakhat karlak ah a si thei. Curuangah a ziang le khaw le tui administration area thar kan nei duhmi um a si le cu dun le dan felfai tein a suah tikah ṭha tein mipi convince aw tein campaign tla napin kan tuah ding ih, COE tla kan tuah ding, kan lut ding ih, kan sim aw ding ih, kan sim aw fiang ding ih, ziang kan tuah duh timi kan rel ding ih, vote thlak thei nikhua ra thlen tikah vote tla kan thlak hler lo ke, cumi ihsin ziangtin ha hmailam ah kan feh ding ti tla kha ṭha te rel dingmi a si. Sinain tu cu mitu kan ti zo vekin Rikhuadar khal ih kanmai khua si ve si. Nanmah lawng ih khua si cuang lo pi. Kan zate khua si. Falam khal kan zate khua si. Um duhduh kan um ding. Leilung lei thei thei leilung kan lei ding ih, mikuat lei thei thei mikuat kan lei ding ih kan um ding. Tu tiang khalah Falam khuasung khalah Hualngo mi si ruangah luh awi lo ti vek, Zanget mi si ruangah luh awi lo ti vek um cuang lo. Falam khuasung cu kan zate ta a si. Cuvek thotho in Rikhuadar khal kan zate khua a si. Khinah miphun tampi cokcawrawi in kan um. Falam peng sung origin a si lomi Tidim pawl hman tampi an um thotho. Kanmah Falam peng sung khalah Ngawn tla in zaleng an um. Chin Senate member tla in member a zat tel, a zat tel in kan um thluh hai. Cutikah kan zaten um khawm hliar lo ding, hnaṭuan khawm hliar lo ding ten lungrual ten feh tlang dingmi kha kan si. Cumi kan duhmi men si. Culo ziang dang so kan va ti cuang ding. Nan khua pakhat ciar ih yah paing khun zianghman kan lo long tum lo. Nan khuatlang ih thil ṭha nan tuahmi zianghman kan lo khap tum lo. Zianghman kan lo laksak tum lo. Tuni tiangah kannih CNO CNDF tla cu tindan kai lo le ting 5 tiang hman kan cawh aw thei hrih lo. Cutluk in nunnem kan si. Tu kha tawkah cun tindan kai lo le ting 5, ting 5 an lo ti hluah lo. Kannih hi tawkah ralkap kan ṭul. Kan Falam humhualnak dingah siseh, kilhimnak dingah siseh, Lairawn lam tiang feh dingah ralkap kan ṭul, ralkap hi luh lo a ngah lo ho khua kan ti. Thusimnak ah nasa takin kan sim cing khalin tuini tiangah ralkap luh lo ruangah paisa kan cawhmi um hrih lo. Mawṭaw khal register tuahter sal ciamco ih paisa kan kuantermi um hrih lo. Meithal khal, Lai meithal register tuah ṭul, register tuah manah paisa cu zat tin tuini tiangah kan dil aw hrih lo. Falam khuapi kan la zo. Curuangah kan kaihhruai awk dan le kan uk awk dan hi zangfahten in lehlah hnik uh. Mi nek rawk ci kan si lo so khaw. Kan ralkap lakah malte rak sual deuh le zuri sapa rak ummi pahnih khat cun um thei. Cu khal cu kan theih ve ten chitchin chitchin a yi kan yu ṭheh. Sanah a pawlkom zong in zoh uhla, yang mi si, CNO ih a kaihhruai dan ah a loose tuk lam ih kanmah le kanmah hman kan loose tuk e, a ṭha lo e kan ti rero lai mi si. Tahṭhimnak ah khatawk Siallam uktu dingah Siallam mi bak lo mi hril theih cuang lo pi. Rikhuadar uk ding khalah Rikhuadar khuasung mi bak lo hril ding dang an um cuang lo ding pi. Hmunlai ihsin rikhuat ah mi rak uk ciamco ti cu a ngah cuang lo ding pi. Mipi vote kan thlirter tikah khualeng mi cu ziangtin so vote a ngah cuang ding. Rikhuadar cu Rikhuadar kut ah um thotho ding. A thu in Falam peng sung a khaikhawm ding. Cu a khaikhawm mi kha minung pahnih khat ta si cuang lo, kan peng pumpi zate ta si thotho ding. Zangfahten in ruatsak sal uh. San cu thisen tampi a luang pang ding ti kan phang. A bik takin ral do thiam lo pi i thinheng ruangah men leh lo le khi thu theih fiang lo ruang men i kan lut a si le cu thil duh um lo zet a thleng ruangah hitawk ihsin zangfah ka lo dil. Zangfahten i himi thubuai ah hin khuasung kum upa deuh pawl, pacangno pawl, mino tete pawl zangfahten in ruatsak leh sal uh. Hi khua kha kil ciamco ṭulmi si lo. Nan khua cu nan ta, zohman lo long lo ding. Siallam ziangtik hmanah kan lo long lo ding. Saṭawm nan hmu ko si. Khatawk a dunglam khua pawl tla van zoh hnik uh. Zo khua so kan lonmi um cuang? Anmah te si uk aw ṭheh. Kan ra lut khal a si le nan khua cu nanmai thu thu thotho a si ding. Cule Falam peng sung huap i thunei duh kan si le cu CNO ah palai nan thlah ve ding i, thu nan rel ve ding i, CNO neitu nan si ding si. Nanmah lak ihsin in le ngai nan tuah thiam i vote nan hawl thiam si ahcun nanmah lala hman president nan si lo ding ti rel thei lo. Nanmah lala hman GS nan ṭuan lo ding ti rel thei lo. Kan zate ta si. Kum hnih voikhat conference kan tuahmi si. Falam peng sung zate kan zate ta si. Lairawn tiang hman kan komkhawm awk i Lairawn Laitlang tin kum khat ten kan feh tum rero mi si. Taktak te cu Lairawn ram tla cu i vun tuah hi thlang. Cumi mi thawn pum khat kan feh rero lai ah a Falam peng sung i um ciami, ri felfai ten um ciami kha zangfahten ri in ṭhensak siang hram hlah uh. I cumi lo i a karlak i thubuai neuhneuh kan timi lamzin ah in rak kham e, thil in rak check e bang ia kan ti kha cu kan thei ko i separation kan ti ke cuti khuai ṭhuah i kan duh ruang i kan tuahmi vek men kha si. Ruangah ziang le khaw le tuini ah kan unau pawl hnen i thu ka ca duhmi cu zangfahten himi thubuainak ah hin mipi meimei pawl kha hrawlawh lo in khuasung kha hrawlawh lo tein kan feh kei uh, pakhat le pakhat duhdawt aw tein kan feh tlang kei uh timi te kha ka run sawm duhmi si sehla. The Chin Times ngaitu nan zate parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong sal ding.